I imamo main event Joker protiv Rokija. Moram da naglasim da su obojica bili pod velikom tenzijom, a sad ću vam reći zašto. Obojica su pričali kako će riješiti meč za sekund i ja znam najbolje koja je to tenzija. Koju sebi tenziju nabiješ kad tako radiš, tu Trušček ima najbolju foru. Trušček kad se bori kaže, brate, ovaj jači, ovaj veći, ovaj bolji, pa šta uradim. Skida pritisak sa sebe. Ti kad nabiješ sebi tenziju, ćeš sigurno pobjediš, da ćeš sigurno da riješiš, ulaziš sa minusom 20-30%, to sam siguran. I čak pričam ono večer s Rokijem, znači noć prije eventa bili smo dolje u saune, u džakuzije blejali i kaže Roki, boga mi šutra ako izgubim, neće, onaj najebo sam, ima na me useru. Rekao, brate, Ilke tu ista priča, vjeruj mi, tako da sami ste to tražili, ali zato je bila puna arena do čepa. Nego, da se dovati meča, ne oduzimam od Rokijeve pobjede ništa. Ilke je radio kako je radio, dogovor je bio da radimo stand-up, ako bude frka da ga rušimo, Ilke se odmah odlučio za rušenje, dobio ga je, mislim da je Rokija čak slušio 3 puta u prvu rundu, ali Roki je preživio, Ilke mu u jednom trenutku imao leđa i tu kad je spao vidjelo se da mu je već kardio da je baš ostao bez gasa, preživio je prvu rundu i onda u drugu rundu je bukvalno palio se autopilot i čovjek jednostavno nije mogao i kad ga je Roki riješio ground and poundom, ne znam ko je uspio da vidi, Roki je sam vidio kad je došao sa učionicu, Ilke tu nije bilo dobro, morali smo da ga bukvalno vraćamo iz mrtvih, dolazili su doktori. Šta je zapravo, šta je bio problem, ne znam, to će Ilke da vidi i da riješi u narednom nekom periodu, ali meč ko meč, meni je bio top. Meni je žao što Ilke više nije radio stand-up, jer vidjelo se koliko ga Roki respektuje na početku. Ilke je zauzeo centar, Roki išao nazad, čekao je šansu na kontru, ali mislim da se Ilke ukiselio mnogo od rvanja. I to je to, nema tu velike matematike, to se svima dešavalo, to će se svima i dešavati. Roki je još jednom dokazao da ono što priča se obistini i svaka mu čast na tome. Znači, lik je za godinu dana napravio što mnogi od nas nisu za cijelu karijeru. Definitivno sad najveća zvijezda, FNC-a. Koliko će još trajati, ne znam, lik ima skoro 40 godina, ali kako izgleda i kako se bori, može najmanje još 5 godina. Ono što mi se najviše kod Rokija sviđa je i kad izgubi i kad pobjedi, on na kraju pokazuje respekt, ne proziva, ne zajebava, on to sve radi šova, radi prodavanja karata i to je ono što mi se najviše sviđa kod njega, iskreno. Znači, onda je izgubio od Ilketa, on bi isto rekao kao kad je izgubio od Stošića, tako da Roki od mene ima veliki like. Što se Jokera tiče, ja sam od njega od prvog dana, to jest ja sam sa njim od prvog dana i bit ću sa njim do posljednjeg, znači bukvalno smo od prvog njegovog meča zajedno. Sve što on odluči, ja sam tu uz njega, ali znam da ga ovo slomiti neće. Sve što treba da uradi sada da se oporavi, ako ima problema s nekim povredama. I moj savjet da se vrati na noge što prije. Jer što više čeka, što više vrijeme ide, sve će biti teže. Mi nismo više ni mladi toliko, kako se zove, a realno on je tolika sad zvijezda da on može da bira šta će, s kim će. Ima tu Đanija Barbira, ima meč sa Spahovićem, ima opet tu Rusiju. Vidjet ćemo šta će biti, ali za njega posla ima.